le stéthoscope froid contre ma poitrine. Et soudain, le monde s'effondra en un souffle rauque qui n'était pas seulement le mien. Dans ce cabinet aux murs jaunis par les ans, sous le regard perçant du docteur Émile Laurent, je sentis pour la première fois que mon cœur battait non pas pour survivre, mais pour se révéler. Respirez profondément. Alexandre, murmura-t-il. Sa voix comme un baume sur une plaie ouverte. Et en cet instant, je sus que cette inspiration allait me noyer dans un océan de vérité que j'avais fui toute ma vie. Paris. Cette ville des amours impossibles et des cœurs brisés m'avait toujours paru un labyrinthe de lumière trompeuse. À 25 ans, j'étais Alexandre Moreau. Un graphiste freelance aux doigts tachés d'encre et d'illusions. Né et élevé dans le quartier latin où les rues pavées résonnaient encore des échos de Rimbaud et de ses amours maudits. Mais moi, j'étouffais. Pas seulement à cause de l'asthme qui me serrait la gorge depuis l'enfance. Un héritage de ma mère disparue trop tôt dans les fumées d'une usine de banlieue. Non. C'était plus profond, une ombre qui rampait dans mes veines. Un désir que je n'osais nommer. Tapis sous les couches de conventions familiales et de regards accusateurs. Mon père, un retraité bourru de la banlieue ouest, m'avait élevé seul après la mort de maman, me martelant que les hommes comme nous au droit, solides, invisibles, ne pliaient pas devant les faiblesses. Et pourtant, chaque nuit, dans mon petit appartement du Marais, je scrollais des profils anonymes sur des apps que je supprimais au matin. Le cœur battant la chamade. Terrifié par l'idée que l'on pourrait me voir. Me juger. Me briser. Ce jour-là, en poussant la porte du cabinet du docteur Laurent rue des Abbesses, je n'espérais qu'un inhalateur de plus. Une ordonnance banale pour masquer mon chaos intérieur. Montmartre, avec ses escaliers sinueux et ses artistes errants, semblait un choix ironique pour un homme qui fuyait ses propres couleurs. La secrétaire, une dame aux lunettes rondes et au sourire las, m'avait fait signe d'entrer sans un mot. Et là, lui, Émile Laurent, 35 ans, originaire de Lyon mais parisien dans l'âme. Avec cette assurance tranquille des hommes qui ont vu trop de souffrance pour en craindre les leurs. Grand, les épaules larges sous sa blouse. Une barbe naissante qui soulignait un menton volontaire. Et des yeux hauts. Ses yeux bruns, profonds comme la Seine au crépuscule, qui semblaient lire non pas les symptômes, mais l'âme. Il s'était levé pour me serrer la main. Sa paume chaude et ferme contre la mienne moite. Et j'avais rougi. Bêtement. Comme un adolescent. Asseyez-vous. Alexandre. Dites-moi ce qui vous amène. Sa voix était un velours râpé. Usé par des années de confidences arrachées. Je bredouillais quelque chose sur les crises nocturnes. Les nuits blanches où l'air se refusait à entrer. Où mon corps trahissait son propre secret. Il écouta. Hochant la tête. Notant sur un carnet aux pages jaunies. Puis vint le moment, enlevez votre chemise. S'il vous plaît. Mon cœur s'emballa. Dans la lumière tamisée. Je me dénudai. Vulnérable. Sentant son regard clinique glisser sur ma peau pâle. Marquée de cicatrices invisibles. Il approcha le stéthoscope. Et là, le monde bascula. Respirez profondément. Ces mots, prononcés avec une douceur infinie, déchirèrent le voile. Mon souffle hésita. Puis jaillit. Chargé non d'air, mais d'un sanglot refoulé. Et dans ce silence chargé,
Nos regards se croisèrent vraiment. Pour la première fois. Dans ses yeux. Je vis non la pitié du médecin, mais une compréhension muette. Un écho de ma propre lutte. Les semaines suivantes furent un tourbillon discret, masqué sous le prétexte des consultations. Émile car il m'autorisa bientôt à l'appeler ainsi. Hors des murs du cabinet prescrivait non seulement des traitements pour mes poumons, mais des pauses. Des promenades le long de la Seine. Des cafés où l'on parlait de tout sauf de nous. Il était veuf. M'avoua-t-il un soir. Sous les lumières vacillantes d'un bistrot de Belleville. Sa femme. Partie trop tôt d'un cancer fulgurant 5 ans plus tôt. L'avait laissé avec une fille de 12 ans. Camille. Une petite tornade aux cheveux roux et aux questions incisives. Elle me demande pourquoi papa ne sourit plus autant, dit-il. Les yeux baissés sur son verre de vin rouge. Et moi. Je lui dis que le cœur guérit comme les poumons, une inspiration à la fois. J'acquiesçai. Sentant une chaleur monter en moi. Un désir timide qui n'était plus anonyme. Mais Paris n'était pas clémente avec les âmes en quête. Mon père. Lors d'un appel dominical rituel. Flairait déjà l'ombre. Tu passes trop de temps chez ce toubib. Fiston. Les hommes ne se laissent pas tripoter comme ça. Ces mots, crus comme un coup de poing, ravivèrent les nuits d'enfance où il me surprenait à feuilleter en cachette des magazines volés. Des images d'hommes enlacés qui me faisaient rougir de honte et d'excitation. J'avais fui Lyon pour Paris à 18 ans. Espérant que la capitale effacerait ses murmures intérieurs. Mais elle les avait amplifiés. Les transformant en cris. Et Émile? Lui aussi portait ses chaînes. Fils d'un professeur d'histoire rigide et d'une mère pianiste aux airs mélancoliques. Il avait grandi dans les ruelles pavées de vieux Lyon. Apprenant tôt à cacher ses attirances pour les garçons du quartier sous des masques de conformité. Médecine. Mariage hétéro. Une vie tracée en ligne droite jusqu'à ce que la perte de sa femme le force à regarder en face le vide qu'il avait creusé lui-même. Notre premier baiser survint par accident. Ou par destin. Lors d'une soirée d'automne pluvieuse. J'étais venu pour une consultation d'urgence ou une crise feinte. Peut-être. Pour le voir hors horaire. Camille était chez sa grand-mère. Et le cabinet. Désert. Sentait le bois ciré et les secrets. Nous parlions de Verlaine et Rimbaud. De ces amours maudites qui inspiraient encore les poètes du métro. Vous respirez mieux. Alexandre, dit-il en riant. Sa main effleurant la mienne sur le bureau. Et soudain. Le silence. Nos lèvres se trouvèrent. Hésitantes d'abord. Puis affamées. Comme si des années de retenue explosaient en un feu d'artifice. Ses bras m'enlacèrent. Solide. Et pour la première fois. Je respirais sans effort. Mon corps s'ouvrant à lui comme une fleur sous la pluie. Pourtant. L'euphorie fut éphémère. Chassée par les ombres de la réalité. Le lendemain. Un appel anonyme, un collègue de travail. Flairant mon changement d'attitude. M'avait vu sortir du cabinet tard. On sait tout ce que tu fricotes avec ton doc. Moreau. Attention. Paris a des yeux partout. La rumeur se propagea comme une traînée de poudre dans mon petit cercle de freelance. Des amis au sourire forcé qui soudain évitaient mes invitations. Et Émile? Il rentra un soir. Le visage blême. Un article de blog local en main, scandale médical à Montmartre. Un praticien et son patient. Une relation ambiguë. Pas non. Mais les descriptions suffisaient.
Camille. À table. Leva les yeux, papa. C'est vrai que tu aimes les garçons comme dans les films. Sa voix enfantine trancha l'air comme un scalpel. Nous nous réfugiâmes dans des rendez-vous clandestins, un pique-nique volé au bois de Boulogne. Où les feuilles d'automne crissaient sous nos pas. Et où Émile me confia ses peurs les plus intimes. J'ai toujours su. Alexandre. À Lyon. Ado. J'ai embrassé un garçon derrière la cathédrale. Et le prêtre nous a surpris. Mon père m'a battu. Pas avec les poings. Mais avec des mots, tu n'es pas mon fils. J'ai enterré ça sous des diplômes. Un mariage. Mais ça rongeait. Ses larmes, rares et précieuses, coulèrent sur ma main. Et je l'embrassai. Murmurant, moi aussi. J'ai fui. Mon père me voit comme un échec. Un fils qui ne perpétue pas le nom. Mais avec toi. Je respire. Ces moments étaient des bulles de lumière dans la tempête. Mais la kermesse approchait, la communauté médicale. Les ragots. Et pire. La famille. Mon père débarqua sans prévenir. Un samedi matin gris. Son chapeau melon vissé sur la tête comme un bouclier. J'ai pris le train. Fiston. On parle. Il s'assit dans mon salon exigu. Reniflant l'air comme un chien de chasse. Je balbutiai des excuses. Mais il alla droit au but, ce docteur. C'est un pervers. Les journaux en parlent. Tu vas arrêter ça. Ou je te coupe les vivres. Ses yeux, injectés de colère et de peur, me ramenèrent à l'enfance. À ces dimanches où il me forçait à jouer au foot avec les voisins. À masquer ma maladresse sous des rires forcés. Papa. Ce n'est pas ce que tu crois. Émile. Il m'a sauvé. Mais les mots se perdirent dans un cri, sauvé? En te transformant en sodomite? Ta mère se retournerait dans sa tombe. Il partit en claquant la porte. Laissant un vide plus asphyxiant que n'importe quelle crise. Émile. Apprenant la nouvelle. Me serra contre lui dans son appartement haussmannien du 18e arrondissement. Où les moulures au plafond semblaient veiller sur nous comme des anges gardiens. Laisse-le venir à toi. Alexandre. L'amour n'est pas une maladie à guérir. Nous fîmes l'amour cette nuit-là. Lentement. Tendrement. Nos corps s'entremêlant comme des racines affamées. Ses mains sur ma peau. Explorant non pour soigner. Mais pour vénérer, mes lèvres sur son cou. Goûtant le sel de sa vulnérabilité. Pour la première fois. Je me sentis entier. Mon souffle synchronisé au sien. Un rythme primal qui effaçait les jugements. Mais le destin. Cruel comme un opéra de Puccini. Frappa plus fort. Camille. Curieuse et innocente. Fouilla le téléphone d'Émile et trouva nos messages des mots d'amour codés. Des photos volées. À l'école. Un camarade moqueur la taquina, ton père est gay. C'est ça? Elle rentra en larmes. Hurlant, pourquoi tu mens? Papa? Pourquoi tu n'es pas comme les autres? Émile s'effondra. Son masque de médecin craquelant. Je ne mens plus. Ma chérie. Je t'aime. Et j'aime Alexandre. C'est ma vérité. Mais la petite, blessée par les chuchotements des adultes, se referma comme une huître. La crise culmina lors d'une manifestation pour les droits LGBTQ+, place de la République, où Paris se parait de drapeaux arc-en-ciel comme une promesse de liberté. J'y allais seul d'abord.
le cœur gonflé d'espoir et de rage. Scandant des slogans qui libéraient mon âme. Émile me rejoignit. Camille à la main. Son petit poing serrant un ballon multicolore. Regarde. Papa. C'est beau, murmura-t-elle. Fascinée par la foule unie. Mais au milieu des cris, un groupe d'extrémistes surgit. Des ombres haineuses jetant des insultes comme des pierres. Une échauffourée éclata, Émile me poussa devant lui pour me protéger. Et un coup de poing l'atteignit au visage. Du sang coula. Et dans la panique, Camille hurla. Je la pris dans mes bras. Émile titubant à nos côtés. Et nous fûmes emportés par la marée humaine vers un commissariat bondé. Là, dans la salle d'attente au néon cru, tout bascula. Mon père, alerté par un appel anonyme, surgit comme un fantôme vengeur. Qu'est-ce que c'est que ce cirque, gronda Théil. Voyant Émile penser. Camille blottit contre moi. Les mots fusèrent, accusations. Larmes. Vérités arrachées. Tu as raison. Monsieur Moreau, dit Émile d'une voix brisée mais ferme. J'aime votre fils. Pas comme un médecin. Mais comme un homme. Et si cela vous scandalise? Tant pis. Mais Alexandre mérite d'être aimé pour ce qu'il est. Mon père. Le visage rouge. Leva la main mais elle retomba. Tremblante. Ma femme. Elle m'avait dit un jour. Avant de partir, laisse-le respirer. Henri. Laisse-le être. J'ai oublié. Des sanglots le secouèrent. Et pour la première fois, je le vis vulnérable. Humain. Les jours suivants furent un pont fragile vers la guérison. Camille. Après une thérapie familiale initiée par Émile lui-même, ironie du sort pour un médecin qui soignait les autres avant soi, commença à poser des questions ouvertes. Alexandre. Tu embrasseras papa devant moi un jour? Nous rions. Nerveux. Dans le parc des Buttes-Chaumont. Où les cerisiers fleurissaient comme un rappel de renouveau. Mon père. Rentré à la banlieue. M'envoya une lettre manuscrite. Ces mots maladroits tracés d'une main hésitante, fiston. J'ai lu un livre sur ces histoires. Ça m'a fait réfléchir. Viens dîner dimanche. Avec ton docteur. Ce fut le début d'un dialogue bancal. Ponctué de silences lourds et de verres de Bordeaux trop remplis. Mais réels. Émile et moi. Nous construisions pas à pas. Il m'intégra à sa routine, les matins où il préparait le petit déjeuner pour Camille. Tartines beurrées et confiture de fraises. Pendant que je dessinais des croquis sur la table en bois patiné. Regarde. C'est toi en super-héros, dis-je un jour à la petite. Lui montrant un portrait d'Émile Cap au vent. Sauvant des cœurs brisés. Elle gloussa. Et ce rire fut une victoire. Professionnellement. Les rumeurs s'apaisèrent, Émile. Soutenu par ses collègues progressistes. Transforma même le scandale en plaidoyer discret lors d'un congrès médical sur la santé mentale queer. Nous soignons le corps. Mais l'âme respire aussi, déclara-t-il. Et la salle applaudit. Moi au premier rang. Les larmes aux yeux. Pourtant. Les ombres persistaient. Une nuit. Une crise d'asthme me terrassa. Non pas physique, mais émotionnel, un cauchemar où mon père me reniait. Où Émile choisissait la sécurité pour Camille. Je me réveillai en sueur. Suffocant. Et Émile fut là.
Son stéthoscope abandonné depuis longtemps. Respirez avec moi. Mon amour. Nos souffles se mêlèrent. Lent. Profond. Et dans cette intimité, je compris, il ne soignait plus mon souffle, mais notre futur. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. De projet à un voyage à Lyon pour qu'il me montre ses rues d'enfance. Une exposition de mes dessins thématisés sur l'amour interdit. Une adoption peut-être. Un jour, pour agrandir notre famille arc-en-ciel. L'été arriva. Torride et libérateur. Avec ses terrasses bondées et ses bals populaires. Lors d'une fête des Lumières anticipée au Champ de Mars. Sous les étoiles et les projecteurs. Émile s'agenouilla au nom avec une bague clinquante. Mais avec une petite clé. Celle de son appartement. Viens habiter avec nous. Alexandre. Pas comme un patient. Pas comme un secret. Mais comme mon souffle. Mon partenaire. Camille. Tenant une lanterne en papier. Sauta dans mes bras, oui. Tu seras mon deuxième papa. Mon père. Présent incognito au bord de la foule. S'approcha. Ému, félicitations. Fiston. Et. Désolé pour tout. Ainsi. Dans le tourbillon de Paris. Nous apprîmes que guérir n'était pas effacer les cicatrices. Mais les embrasser. L'amour. Queer et fièrement humain. Nous avait appris à respirer non plus en survivant. Mais en vivant profondément. Passionnément. Ensemble. Les mois d'automne suivants testèrent notre lien comme un feu lent. Émile. Sous la pression d'une enquête interne suite aux rumeurs persistantes. Dut comparaître devant un comité éthique. Relation avec un patient, conflit d'intérêts? Les mots résonnaient comme un verdict. Je l'attendis dehors. Sous la pluie battante de la place Vendôme. Mon imperméable trempé collant à ma peau comme une seconde peau de culpabilité. Quand il sortit. Blême mais victorieux, aucune sanction. Mais discrétion recommandée. Nous marchâmes en silence vers le métro. Nos mains effleurées dans la foule anonyme. C'est fini? Les consultations, dit-il. Désormais? C'est nous contre le monde. Mais au fond de moi. La peur rôdait, et si le monde gagnait? Camille. Grandissant à vue d'œil. Devint notre encre et notre miroir. À 13 ans maintenant. Elle découvrit les premiers émois. Écrivant des poèmes maladroits sur des amours impossibles. Inspirés par nos histoires chuchotées. Comme vous et papa, dit-elle un soir. Crayon en main. Nous lisions ensemble Le Petit Prince. Et quand vint le passage sur les étoiles. Émile murmura, c'est ça. L'amour, invisible aux yeux. Mais qui fait chanter le cœur. Pourtant. L'école la confronta à la laideur, un bully. Fils d'un politicien conservateur. La traita de fille de PD. Elle rentra avec un œil au beurre. Et nous? Déchirés. Allâmes porter plainte. Ce soir-là. Levés sur le canapé. Nous pleurâmes ensemble. Nos corps entrelacés formant un rempart contre la nuit. Mon propre passé ressurgit comme un fantôme, un ex-amant de jeunesse. Julien. Un photographe lyrique croisé à l'école des Beaux-Arts. Réapparu via un like sur Instagram. Rappelle-toi nos nuits au Louvre. Sous la Vénus, écrivit-il. Ses souvenirs passionnés. Chaotiques. Fini en dispute quand il partit pour Berlin ravivèrent mes doutes. Était-ce Émile le bon? Ou juste un refuge?
Je confiai tout à Émile lors d'une escapade à Giverny. Chez Monet. Où les nénuphars flottaient comme des rêves inachevés. Je t'aime parce que tu me vois. Pas malgré mes failles, répondit-il. Ses doigts traçant des motifs sur mon dos. Nous fîmes l'amour dans une chambre d'auberge aux volets clos. Nos gémissements étouffés par le vent. Réaffirmant notre lien dans une danse lente et fiévreuse. Noël approcha. Et avec lui, la réconciliation familiale. Mon père invita Émile et Camille à la maison de banlieue. Une bâtisse modeste aux volets verts. La dinde rôtissait. L'odeur de romarin emplissant l'air. Mais la tension crépitait. Passez-moi le sel, grogna mon père à Émile. Évitant son regard. Camille brisa la glace. Papy, raconte l'histoire de maman. Et il raconta pour la première fois. Comment ma mère, ouvrière rebelle, l'avait forcé à danser sous les guirlandes. À aimer sans chaîne. Elle était libre. Comme vous deux, admit-il. La voix rauque. Ce soir-là. Autour du feu. Il serra ma main, je suis fier. Fiston. Respire. Vis. Le printemps ramena des bourgeons et des défis. Émile lança un projet, une clinique gratuite pour la santé mentale LGBTQ+, dans le 20e arrondissement. Un quartier multiculturel où les migrants queer trouvaient refuge. Je m'impliquai. Dessinant logo et affiche, un poumon stylisé en arc-en-ciel. Souffle de vie. Mais la bureaucratie mordait, subventions refusées. Voisins protestataires clamant un passe après de nos enfants. Une nuit. Des graffitis haineux souillèrent la façade, pédés dehors. Émile. Las. Douta, et si on arrête? Pour Camille. Je le pris par les épaules, non. C'est pour nous tous. Respire. Mon amour. La controverse attira l'attention, un article dans Le Monde. Interview télévisée où Émile. Charismatique. Plaida pour l'empathie. La santé n'a pas de genre. Pas d'orientation. Elle a un cœur. Camille. Fière. Distribua des flyers à l'école. Convertissant même son bully en allié timide. Moi. Je luttais avec mon art, une exposition solo au Centre Pompidou. Thématisée sur Au souffle volé. Portrait de couple queer anonyme. Le vernissage fut un triomphe. Mais un critique acerbe écrivit, sentimentalisme larmoyant. Émile. Au premier rang. Murmura, il ne voit pas ce que je vois, ton courage. L'été culmina en crise, une vague de chaleur asphyxiait Paris. Et mes crises revinrent. Amplifiées par le stress. Hospitalisé d'urgence à l'Hôtel Dieu. Je vis Émile en blouse. Paniqué derrière le masque professionnel. Tiens bon, souffla-t-il. Sa main serrant la mienne hors de vue. Camille veilla. Lisant mes poèmes préférés. Mon père arriva. Fleur en main, batte-toi. Comme ta mère. Je guéris. Non par les machines. Mais par leur présence, un réseau d'amour tissé dans l'adversité. Automne de maturité, Émile et moi adopâmes légalement Camille comme famille recomposée. Une cérémonie civile discrète à la mairie du 11e. Vous êtes ma constellation, dit-elle. Signant de son nom d'enfant. Mon père. Témoin. Versa une larme, bien joué. Les gars. Nous voyageâmes à Lyon. Émile me guidant dans ses souvenirs, la cathédrale où il avait péché. Le Rhône où il avait pleuré. Ici. J'ai appris à cacher, confia-t-il. Avec toi. Je respire libre.
Hiver d'août, la clinique ouvrit. Bondée de âmes en quête. Je devins bénévole. Écoutant des histoires miroirs des nôtres au rejet. Renaissance. Une nuit. Un jeune migrant. Étouffé par l'homophobie. Murmura, merci. Docteur. Vous sauvez plus que des vies. Émile sourit, c'est Alexandre qui m'a appris ça. Printemps éternel, notre union. Célébré lors d'un Pax festif au Louvre. Sous la Joconde complice. Invités, familles unies. Amis acquis. Camille lança les confettis, à l'amour qui respire. Été de défis persistants, une polémique politique menaça la clinique. Un projet de loi restrictif sur les thérapies queer. Émile témoigna au Sénat. Voix tremblante mais ferme, l'amour guérit. La haine asphyxie. La loi fut rejetée. Victoire collective. Personnellement, je publiai un roman graphique, Souffle partagé. Best-seller qui toucha des milliers. Mon père en dédicateur. Automne de profondeur, Camille. Ado. Confia son premier crush une fille. Comme vous, dit-elle. Nous guidâmes. Sans jugement. Hiver de plénitude, Noël familial. Rire autour de la cheminée. Mon père dansant maladroitement avec Émile sur du Piaf. Printemps de legs, Émile et moi mentorâmes une nouvelle génération. Prouvant que l'amour queer est un souffle universel. Enfin. L'été de la complétude, un an après l'ouverture. La clinique devint modèle national. Nous. Émile et moi. Grisonnants mais passionnés. Marchâmes le long de la Seine. Camille à l'université désormais. Tu m'as guéri plus que mon souffle, murmurai-je. Et toi? Le mien, répondit-il. Nos lèvres se trouvant sous le pont des Arts. Cadenas d'amour gravé, respirer ensemble. Dans cette ville de lumière. Nous avions appris que la vraie guérison est collective. Queer. Humaine, un souffle partagé qui défie les tempêtes.